السلام عليكم. محاضرتنا اليوم إن شاء الله راح تكون about the obesity and control of appetite. We have to know first of all definition of hunger, appetite and satiety. ال hunger هو physiological sensation of desiring to eat or desiring food or desire to eat. يعني إحساسنا إنه احنا نريد ناكل is the hunger، الجوع. ممكن هذا يزداد بحالات معينة، إذا فرغت المعدة، بال hypoglycemia نحس نفسنا جوعانين، إذا صار secretion of certain hormone مثل ال ghrelin وال glucagon راح نحس نفسنا، وهبوط الانسولين ايضا راح يحسسنا انه احنا we are in need for food. مرات يعني هذا الاحساس مال ال hypoglycemia يزيد احساسنا بالجوع والحاجة الى الطعام. This is called the hunger. بينما ال appetite هي psychological. ال hunger هو desire، physiological sensation، عفوا، physiological sensation or physiological desire to eat، يعني موجود في شيء موجود فسلجي. ال appetite it is a psychological aspect or psychological desire to eat. عادة it is associated with certain، عفوا، sensory experiences about the aspect of the food. مثلا أنا أشوف طعام معين أشتهي، يعني أنا اليوم أشوف الموز مثلا، أشوف البرتقال أشتهي البرتقال، بينما أشوف أكلة معينة ما أعرفها نهائيا، ما أعرف طعمها شنو، ممكن ما يصير عندي فضول ولا أشتهيها لأنه شكلها مو مشجع مثلا. This is a psychological desire to eat. أنا عندي يعني داخلي مو إحساس بالجوع، بس اشتهيت بقلاوة أريد آكلها. اكو شيء اشوفه انا ما احبه كلش فما راح اشتهي من اشوفه. This is the appetite. This is the appetite. Satiety it is the opposite to the hunger. هي feeling of fullness, feeling of fullness and satisfaction that occur after the meal عادة and inhibits eating until the next meal. هي احساسنا بالشبع و يعني امتلاء المعدة. When there is the full stomach, we sense that we are in satiety and we don't want to eat. هاي مصطلحات just for definition. احنا عندنا بالنسبة لل regulation of the hunger and food intake in our body controlled mainly by the nervous system by two center، اللي هو hunger center and satiety center. ال hunger center موجودات طبعا اثنيناتهم بال hypothalamus. ال hunger center موجود بال lateral hypothalamic nuclei اللي هو هذا، while the satiety center present in the ventromedial hypothalamic nucleus. This is the satiety center. طبعا ال hunger center when stimulated it will result in increase our desire to eat or increase our need to eat، تحس نفسنا in hunger, while the satiety center when stimulated it will give sensation of fullness and loss of desire to eat or loss of interest in feeding or sensation of fullness راح نحس هنا. طبعا satiety center يسوي inhibition مرات لل hunger center. هسه نجي اذا صار destruction لل hunger center في بعض الاحيان، يعني اذا صارت عندي مشكلة او بالتجارب سووا destruction لل hunger center، شافوا انه راح يغلب ال satiety center ونبقى في حاله شبع وعدم حاجة الى الطعام، بينما بالعكس اذا سوينا destruction لل satiety center راح يتغلب ال hunger center وتنتج obesity. طبعا ال hunger center هو always active، دائما ال hunger center هو اللي موجود بال lateral hypothalamic nucleus، دائما it's always active, always active. اذا سوينا له stimulation، اذا سوينا له، طبعا من ناكل ونشبع راح يتغلب ال satiety center على ال hunger center، واضح؟ او يصير inhibition لل hunger center، واضح؟ Inhibition for the hunger center or activation of the satiety center to be more dominant. زين، اذا سوينا stimulation لل hunger center شيء راح يصير؟ راح يزداد عندنا ال desire to eat ويزداد احساسنا بانه احنا في حاجة الى الطعام ويبقى ياكل، hyperphagia، يصير عندنا hyperphagia الى انه تنتج an obesity، ابقى اكل الى انه يصير عندي obesity. هاي اذا سوينا له stimulation لل hunger center. في حين اذا سوينا destruction لل hunger center. ايش راح يصير عندي؟ راح يصير loss of appetite اللي نسميها ال anorexia. ال satiety center قلنا موجود بال ventrolateral nucleus of the hypothalamus and it cause temporary inhibition of the feeding center after eat. مثل ما قلت لكم، انا من اكل راح يصير عندي؟ راح يصير inhibition لل hunger center بواسطه ال satiety center اللي راح يدز signals or hormonal stimulus for the hunger center to be inhibited، ويوقف احساسنا بال hungry and eating, a desire to eat، ونحس بال satiety. This is the action of the satiety center. إذا سوينا له stimulation راح يسوي لي loss of appetite and anorexia، وإذا سوينا له destruction لل satiety center بعد ما عندي شيء اللي يسوي inhibition لل hunger center، وبالتالي راح تنتج hyperphagia and result يبقى ياكل الشخص. هاي طبعا تجربوها على animals، ويبقى ياكل لانه ينتج an obesity، و this type of obesity called hypothalamic obesity, hypothalamic obesity. So the hunger and satiety center, lateral hypothalamic nucleus، قلنا تحتوي على feeding center او ال hunger center، وال ventromedial hypothalamus تحتوي على satiety center. فاذا اشتغل عندي ال feeding center اللي هو ال hunger center اللي موجود بال lateral hypothalamus، راح يعطيني desire to eat and feeling of hungry. So the راح ياخذ، I will take food, then after fullness of the stomach there will be stimulation of what? Of ventromedial hypothalamus اللي هي satiety center, which will send inhibitory signals to the hunger center، ويفقدني الإحساس بالجوع وأحس أني full stomach, fullness, there is no desire to eat. واضح؟ هاي التجارب قلنا اللي سووها على destruction of the some center، سواء ال satiety center or hunger center. إذا أخذنا هاي بالنسبة لل normal rat، جابوا فار تجارب، هذا ال normal جسمه، بنسوي destruction لل hunger center راح يصير عنده anorexia and there will be loss of weight, loss of appetite، بعد ما ياكل فيصير cachexic. في حين اذا سوى destruction لل satiety center راح يفقد الاحساس بال fullness و ال satiety، ويبقى طول الوقت جوعان وياكل و hyperphagia، وتسوي لي obesity اللي سميناها hypothalamic obesity. There are some mechanisms for regulation of the food intake in our body. طبعا هاي ال mechanisms بها theories وقسموها الى خمس ميكانيكات for control of the food intake، اللي هي glucostatic mechanism وال lipostatic mechanism وال peptide mechanism وال hormonal mechanism وال thermostatic mechanism. First of all is the glucostatic mechanism. بال glucostatic mechanism افترضوا انه ال cell of the satiety center تشتغل ك glucostat. Glucostat يعني متحسسه لمستوى الجلوكوز in our body, in our blood. So it is stimulated by increase in the level of the blood glucose، اللي هي هاي الحاله شوكت تصير؟ After meal. After meal، انا من اكل اي وجبه راح يصير the increase in the blood sugar. This will stimulate the cells of the satiety center اللي هي كنا عبرنا عنها انها متحسسه للجلوكوز، called glucostats. So when there is an increase in the glucose level within the body physiological limit، هاي ملاحظة جدا مهمة طلاب، within the body physiological limit. This is a very important، باللون الأحمر، this is the very important statement. إذا زاد عندي يعني blood sugar، أنا مالتي هسه قبل لا آكل كان 120، واضح؟ إذا جيت أكلت مثلا الريوق، تريقت، راح يصعد يصير 180، 200. This is within physiological limit postprandial blood sugar. إذا خلال هاي ال physiological limit, within the normal physiological limit، من اقول normal physiological limit يعني مو hyperglycemic، مو hyperglycemic level، مو hyperglycemia، مو diabetic patient اني. فاذا اني. ال blood sugar مالتي within normal، من 120 صعد الى 160، 170 postprandial، هذا طبيعي. فمن يصير عندي this increase in the blood sugar will stimulate the satiety center cell اللي هي سميناها glucostat، و this satiety center when activated it will inhibit the hunger center and stop the eating and stop our need to take the food and there will be sensation of fullness. واضح؟ هاي within physiological limit، physiological limit عفوا. اذا توقفنا عن الاكل راح يصير metabolism for the blood sugar، for the food، و secretion of insulin حتى يقضي على ال level of the glucose in the blood. من راح يرجع من 200، قلنا احنا وصل مثلا السكر مالتي 180 postprandial، راح يبدي ينزل ينزل بعد ما تركت الطعام الى انه يرجع مثلا ورا 3 ساعات، 4 ساعات، من ابدي اجوع راح ينزل ال blood glucose مالتي الى مثلا 120، 100، فراح يبدي احس مثلا اني جوعان، secretion of ghrelin and glucagon و decrease in the insulin، one of the stimulants for the hungry or the hunger sensation. راح ابدي احس جوعان، اجي اكل، نفس الفكره، راح يصير يصعد ال blood sugar within normal limits، physiological limits، وراح يبدي ال stimulation of the glucostats اللي هي cells of the satiety center that will inhibit the hunger center and result in our sensation of fullness. واضح؟ قلنا بعد ساعات من stopping eating ال blood glucose level، ال glucostat will inhibited. بما انه inhibited ال glucostat اللي هي ال satiety center، فراح satiety center inhibited، ال hunger center راح يتحرر من ال inhibition مالت اللي كان عليه من ال satiety center، وبالتالي راح يحدث activation of the hunger center وراح احس نفسي جوعان. شنو اللي يحدث بال hyperglycemia in diabetic patient؟ نقول ابو ال diabetes عندهم واحدة من ال sign or symptom of the diabetes is polyphagia او hyperphagia. polyphagia ياكل هوايه، كل شويه ياكل، كل شويه ياكل. ليش؟ بدا يصير عنده ال mechanism اللي صارت عند ال normal individuals اللي هي ال glucostat راح توقف لي، تحفز لي ال glucostat، تحفز بال satiety center وتسوي لي inhibition لل hunger center. This is قلنا within physiological limit of blood sugar. من يعبر ال physiological limit تنفقد هاي الخاصيه وما تعمل بصوره صحيحه. اذا اعتبرنا نفسنا هنا، هذا مخطط يوضح الحكي اللي حكيناه، بال normal individuals انا من اقعد الصبح جوعان، هذا يمثل لي ال blood glucose level هذا، وال هذا يمثل لي ال sensation of hunger الازرق. الاحمر هو ال blood glucose level. اني الصبح الصبحيه جوعان، اني hungry كلش، وال blood glucose مالتي كلش قليل. راح اتريق، راح يصعد ال blood glucose level مالتي، بالتالي يقل شعوري بال hungry بسبب ال mechanism اللي حكيناه، لانه ال blood glucose يصعد ويحفز ال satiety center cell اللي سميناها glucostat، وبالتالي بعدين يبدي ينخفض الجلوكوز لحد فترة الغداء، اجوع كلش، الجلوكوز مالتي يرجع قليل وراح اكل، اتغدى، نفس الشيء، الاحساس بالجوع ويا قلة الجلوكوز يزداد. بعدين من ابدي اكل راح يقل احساسي بالجوع، وكذلك في فترة العشاء. واضح؟ هسه جماعة هنا متعشين سمك. هنا هاي نفس المخطط مالتي، feeding center stimulated، eating started، glucostat inhibited. يعني اذا نبدي هنا نقول eating start، اذا بديت اكل اني راح يصعد ال blood sugar مالتي وال glucostat will be stimulated، satiety center يعني معناته will be stimulated. this will inhibit the feeding center and the eating will stop. راح احس نفسي شبعان. ال blood glucose بعدين وراء ساعات يبدي يصير ب decrease، وبعدين ال glucostat will be inhibited and then the feeding center will be free from the inhibition of the satiety center and will be stimulated again. This is the glucostatic mechanism. ال mechanism الثاني for control of food intake is lipostatic mechanism. وال lipostat اللي هي ال adipostat linked to the thermostat، يعني ال lipid linked to the heat production in our. body and the level of heat in the body. Any increase in the fat store in our body, the adipostat or lipostat will convert it into heat. It will switch on a burning metabolic process, fat burning metabolic process, to convert the extra fat stores into a heat energy, into energy for heat production نسميها، this process of heat production. اذا قل ال fat store عندي، بالعكس، it will ال adipostat راح تسوي switch off for this mechanism of fat burning metabolic process. ولهذا ال fat stores طبعا متعلقه ب اللي تقوم بها ال lipostat، هي ترتبط بال lipid metabolism and heating production in our body. الليبتين هو العامل الرئيسي في هذه العملية. الليبتين تفرزه هي ال adipocyte، اللي هو very important in lipostatic mechanism, a hormone secreted by the lipostat or adipostat. The leptin طبعا يعمل من خلال a neuropeptide Y, some peptide called a neuropeptide Y that's secreted mainly in the hypothalamus and small intestine وال medulla oblongata. عادة هذا ال peptide يحفز لي ال food intake، يعني يحفز لي ال hunger center. Neuropeptide Y is a stimulatory for the hunger center. It is secreted from the small intestine and from the medulla oblongata and from the hypothalamus. When there is decrease in the blood sugar, empty stomach, empty small intestine, there will be an increase in the secretion of neuropeptide Y that will stimulate the hunger center and it will stimulate what? Food intake. واضح؟ في حين الليبتين يجي يسوي inhibition for the secretion and synthesis of the neuropeptide Y. ال leptin اللي تفرز ال lipostat، ال adipocyte، راح يسوي لي inhibition لل neuropeptide synthesis and release، وبالتالي اذا زاد عندي level of the fat in the body, there will be secretion of the، يعني انا اذا اكلت اكله دسمه يوم، تريقت باقله ودهن، راح شو يصير عندي؟ Adipocyte وال adipo او ال lipostat راح يصير بيها stimulation for release of the leptin، لانه جتها وجبه دسمه. الليبتين راح يروح يسوي لي inhibition for the synthesis and production of the neuropeptide Y from the small intestine, from the medulla oblongata, and from the hypothalamus. And when there is a decrease in the neuropeptide Y secretion and synthesis, it will result in inhibition of the feeding center أو hunger center اللي موجود بال lateral hypothalamic nucleus، وبالتالي راح أفقد الإحساس بالجوع وأحس إنه معدتي مليانة. This will result in stopping feeding. So when the adipose tissue increases and the fatty meal, with ingestion of a fatty meal, adipocyte will will secrete، عفوا، leptin, and this will cross the blood brain barrier. ال leptin من ميزته انه cross the blood brain barrier. ان شاء الله تاخذوه بال nervous system، واكيد اخذتوه في الادويه، من ينطوكم الادويه. It will this drug او this hormone cross the blood brain barrier او لا. ال blood brain barrier اخوان، انا عندي يعني اي شيء حتى يوصل لل tissue from the blood, hormone ولا drugs ولا nutrients should pass the wall of the capillaries. ال wall of the capillaries اللي عادة يتكون من endothelial layer و basement membrane، واضح؟ كلش رقيق، ويعبر حتى يغذي ال tissue او حتى يوصل ل drug لل tissue او الهرمون حتى يوصل لل tissue، حتى يقوم بال function related to that hormone. واضح؟ ما عدا بال nervous system، بال brain، رب العالمين سبحانه وتعالى هذا العضو المهم خلاه في صندوق قوي جدا، اللي هو ال skull، الجمجمه، ودائره ما دايره 3 layers of meninges، ويسبح في سائل اللي هو cerebrospinal fluid. كل هذا for protection of this soft tissue. بعدين واحدة من الحمايه، وسائل الحماية الكيميائيه، خلى ال capillaries. من اقول blood brain barrier مو اقصد يعني غشاء محيط بالدماغ، لا، ال capillaries of the brain اللي يحتاج يعبرها الهرمون او ال drug حتى يوصل لل brain tissue، لل structures of the brain، مو مثل بقية ال capillaries. هنا تتكون من endothelial layer زائدا basement membrane زائدا foot plates of the astrocyte، اللي هي خلايا مساندة بال nervous tissue، ال oligodendrocyte، astrocyte، نسميها glial cell، وادي الخلايا وظيفتها ال neurons، اللي هي الخلايا مساندة اصلا، هي functioning units of the nervous system. واكو خلايا سانده اللي هي ال glial cell، اللي واحدة من ال astrocyte. فهنا اكو طبقه عازله جديدة تتحكم، مو كل المواد تعبر من خلالها. ولهذا من نقول هذا الهرمون يعبر ال blood brain barrier والهرمون الثاني ما يعبر ال blood brain barrier، هذا العلاج يعبر ال blood brain barrier، ما يعبر ال blood brain barrier. فبالنسبه للل leptin، it will cross the blood brain barrier، يوصل ال hypothalamus، يوصل ال medulla oblongata، اللي هن source of the neuropeptide Y، and that stimulated neuropeptide Y. شلون يسوي قبل؟ كان يشغل لي ال hunger center، يخليني اكل. هو اشتغل حتى حفز ال hunger center، خلاني اكل باقلودين، خلاني اتريق باچه. بعدها من انفرز الليبتين، عبر ال blood brain barrier، وصل لل neuropeptide Y، لل medulla oblongata وال hypothalamus، سوى inhibition for the synthesis and release of neuropeptide Y، ففقدنا ال stimulus for the hunger center، and this will result in stopping of eating and sensation of fullness، and then the leptin will stimulate the utilization of the fat tissue in heat production. واضح؟ هنا عندي طبعا بال obesity، في بعض الاحيان obese individuals، هواي من obese individuals اكو defect in the leptin، absence of the leptin receptor، defect in the response to leptin، to that mechanism of leptin. فحتى من ياكل اكله لازم يبقى يقدر ياكل. يعني اكو ناس تشوفه يتريق باقلودين، ورا ساعتين يقدر ياكل، عنده امكانيه، خاصة ذول obese individual. Normally هذا اللي يصير عندنا، انه اني من اكل adipose tissue يزداد واكل، الليبتين راح ينفرز من ال adipose tissue. من اكل يزداد، يعني fatty meal، راح تروح الليبتين، يروح لل CNS، cross the blood brain barrier لل hypothalamus وال medulla oblongata، inhibit the production and release of the neuropeptide Y، وبالتالي راح يسوي inhibition of the hunger center ويوقف لي ال feeding and the appetite will down regulated. في حين in certain individuals، when there is abnormal leptin، سواء بال response، بال synthesis مالته، when there is an increase in the fat tissue، heavy fatty meal، راح يصير abnormal secretion of leptin from the adipocyte، يكون هو abnormal او ال receptor مالته abnormal، وبالتالي هنا ال response مالتنا ماكو response لهذا الليبتين، ما يستجيب له حتى لو عبر ال blood brain barrier، ما يشتغل على ال receptor الموجودة بال hypothalamus او بال medulla oblongata اللي مسؤولة عن ال synthesis of the neuropeptide Y، وبالتالي يبقى يشتغل ال neuropeptide Y، ال feeding center او ال hunger center، ويستمر ال feeding وال appetite تبقى يعني مشرئبه، يبقى يقدر ياكل في اي وقت وياكل كمية ويزداد ال body weight مالته. اكو ما يسمى بال leptin receptor deficiency اللي حكينا عليها هسه، is a condition that causes severe obesity beginning in the first few months of life. طبعا هاي عادة لانه هو اصلا since birth there is a defect in the leptin receptor. طبعا اول ما يجي للدنيا الطفل يكون normal body weight، بعدين يبدي يرضع ما يشبع، يرضع ما يشبع، يرضع ما يشبع، ويبدي rapidly increasing weight، ويبقى يستمر طول حياته الى انه يصير morbid obesity. وكثير من ال obese. Individuals نلقى عندهم defect in the leptin receptor or leptin pathway اللي حكينا عليه، ولهذا من نجي نقيس الليبتين عندهم ذول ال individuals اللي عندهم leptin receptor defect or leptin pathway defect، نلقى عندهم high level of leptin اكثر من عندنا احنا ال normal. ليش؟ لانه انا ال normal من افرز ليبتين افرز على قد ال receptor مالتي وعلى قد ال fat tissue اللي اخذته، وراح يشتغل على ال receptor وينتهي، يتلاشى ويخلص مفعوله. اما ذول ال individuals، لانه ال receptor بها مشكله، فال adipocyte او ال lipostat تحاول تفرز كمية اكبر من الليبتين، ما استجاب ال hypothalamus، ما استجابت، وال medulla راح تفرز بعد ليبتين بلكي تستجيب، على امل الاستجابه، واضح؟ فيبقى يستجيب اكثر فاكثر الى انه يصير عندي high serum level of leptin، واضح؟ This is the second mechanism. اخذنا glucostatic mechanism which is depend on the glucose level in the blood، اللي هي تعتمد على خلايا ال satiety center، سميناها glucostat، تتحسس لزيادة ال blood glucose وتسوي inhibition لل hunger center. في حين ال lipostatic mechanism لا، زيادة ال adipose tissue او زيادة ال fat in the blood راح يحفز لي ال adipose tissue، ال adipocyte، حتى تفرز ال leptin، وال leptin يسوي inhibition لل neuropeptide Y اللي هو يشتغل على ال hunger center، وبالتالي يوقف لي ال hunger center او inhibit the hunger center and result in stop feeding or stop eating. اكو other mechanism الثالثة اللي هي peptide mechanism. عندي some peptides that stimulate the appetite and some other inhibit the food intake. The peptides that increase the food intake نسميها orexigenic، عفوا، orexigenic، واللي تسوي لي inhibition نسميها anorexigenic، واضح؟ Anorexigenic. اللي يزيد لي ال appetite هي ال ghrelin and neuropeptide Y. ال neuropeptide Y حكينا عليه، ال secretion مالته from the small intestine و from medulla oblongata and from the hypothalamus. It will act on the hunger center and directly stimulate the hunger center, which result in increase in the food intake and increase our appetite. هذا ال neuropeptide Y. ال ghrelin هسه نجي نحكي عليه. اما ال peptides اللي يسوي لي inhibition for the food intake اللي هي ال anorexiogenic، اللي يدوروها يعني الناس اللي تدور، تهم الناس اللي يدورون رشاقه وتضعيف، اللي هي ال leptin and peptide YY او double Y، واضح؟ Leptin and peptide YY. وال leptin ايضا حكينا عليه، عرفنا ال mechanism مالته وال release مالته. ال release مالته from the adipose tissue and the mechanism, it will pass in the blood to the CNS, cross the blood-brain barrier and pass to the hypothalamus and the medulla oblongata, which is the source of the neuropeptide Y اللي هو stimulate the hunger center. Neuropeptide Y ايش راح يسوي الليبتين؟ راح يسوي inhibition for synthesis and release of the neuropeptide Y، وبالتالي من فقدت ال neuropeptide Y فقدت عنصر مهم جدا بال activation of the hunger center and there will be loss of appetite and decrease in the food intake. الان اول stimulant for food intake اللي هو ال ghrelin. ال ghrelin اللي هو نسميه ال hunger hormone، عادة it is secreted from the gastric mucosa during fasting state. During fasting state, after release, it will stimulate the feeding center directly and will increase our appetite and our desire to eat the food. Ghrelin زائد الليبتين هم يعطوني ال balance between hunger and satiety. اكو balance بين ال leptin وال ghrelin، اذا زاد الجريلين اكثر، كان dominant، راح اكل اكثر، اذا كان ال leptin more dominant راح اكل اقل واشبع، واضح؟ فاكو توازن بيناتهم. الجريلين ينفرز منين؟ من ال stomach mucosa، يشتغل على ال hunger center، يحاول يحفز لي اياه حتى يزيد ال eating مالت. الليبتين ينفرز من ال adipose tissue in response to increase in the fat و it will act on the CNS على ال neuropeptide Y, inhibit secretion and synthesis، وبالتالي inhibit the hunger center. فإذا اجينا إلى هاي التوازن بيناتهم، في حالة ال empty stomach, when there is an empty stomach. منو اللي راح ترجح اذا نخليهم في كفه، الجريلين في كفه والليبتين في كفه ويتارجحون؟ في حاله ال fasting state and during hunger، there will be release of ghrelin from the stomach. ممكن هو release from the gastric mucosa in response to hunger and empty stomach. راح تبدي تفرز ال ghrelin. Ghrelin will pass into the blood. Ghrelin hormone will pass into the blood to the hypothalamus, to the lateral hypothalamic nuclei. It will stimulate the hunger center and result in stimulation of food intake. واضح؟ اللبتين هنا بما انه ماكو fat، انا جوعان، فما راح يصير release of leptin بالكميه الكافيه اللي تسوي لي inhibition for the feeding center. اذا هسه منو ال dominant؟ هو ال dominant ال hunger center، ال hunger center. واضح؟ فراح ابدي اكل، اني ابدي اكل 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 الى انه اكلت فد اكله دسمه مثلا، صعد عندي منه ال fat in the blood و fatty tissue، حسب انه اكو يعني زياده جانب ال fat، ممكن تزداد عندي ال fat tissue، فراح يبدي ال adipose tissue يفرز شنو؟ يفرز لبتين. فهنا اللبتين تغلب على الجريلين، هنا صار effect of the leptin is more. طبعا من يصير full stomach و increase in the blood glucose level، كلها هاي عوامل تبدي يصير inhibition، feedback inhibition for the ghrelin secretion from the gastric mucosa، وال adipose tissue يبدي يفرز لي شنو؟ يبدي يفرز leptin. ال leptin اللي يروح لل CNS in the blood ويمر عبر ال blood brain barrier، ال hypothalamus، inhibit the synthesis and the release of the neuropeptide Y، وبالتالي inhibit the hunger center and inhibit food intake، واحس اني satiety و fullness عندي. ويبدي شو يسوي؟ اذا عندي زياده بال fat يبدي يشغل لي ال fat burning process، metabolism of fat and conversion of extra fat into heat power and the heat production. واضح؟ ال neuropeptide Y طبعا it is a potent or extremely potent stimulator for the hunger center for food intake. واضح؟ طبعا ال stimulation مالته من اهم العوامل اللي تعطيني neuropeptide Y، secretion of neuropeptide Y، هو شنو؟ ال hypoglycemia. ال hypoglycemia، اذا صار عندي hypoglycemia طبعا decrease in the blood glucose level، وبالتالي من اللي يتحسس له؟ يتحسس لل cell body، cell tissue، ال tissue in the body تتحسس لل hypoglycemia، فتبدي المكانات اللي مسؤوله عن ال release of neuropeptide Y بسبب انخفاض السكر راح تبدي تفرز neuropeptide Y، اللي قلنا small intestine، medulla oblongata and hypothalamus will release neuropeptide Y. ال neuropeptide Y راح يحفز لي منو؟ يحفز ال feeding center، lateral hypothalamic nuclei، to stimulate food intake. طبعا ال neuropeptide Y من ميزته when secreted and stimulated، it will increase desire for sweet and starchy food، sweet and starchy food. ال leptin عادة هو ال inhibitory signals لل neuropeptide Y مثل ما ذكرنا سابقا. السؤال: لماذا يعني الناس اللي الظهر عادة تحبذ التمن و starchy food نسميها؟ عادة هواي ناس ما تحب الخبز يعني في هذه الفترة. احنا قلنا عادة يعني خصوصا اذا واحد متريق من وقت او ما متريق، فال neuropeptide Y قلنا اذا صار skipping of the breakfast، انا ما تريقت او تريقت الفجر وطلعت وجيت 2 الظهر من الدوام تعبان، ما ماكل بهاي الفتره، راح يصير عندي hypoglycemia بهاي الفتره. Hypoglycemia تحفز لي زياده ال neuropeptide Y. By afternoon طبعا ال person will usually overeat carbohydrate rich، يحتاج. فاحنا قلنا ال neuropeptide Y ينفرز in response to hypoglycemia، ومن مميزاته انه من ينفرز يحفز ال desire for sweet and starch rich fluid or carbohydrates rich fluid، عفوا، food. واضح؟ بينما ال ghrelin لا، من. In response to empty stomach, to hypoglycemia, it will secreted and stimulate feeding center to eat. ما يحدد لازم اكل خبز لو اكل تمن لو desire مالتي تصير اكثر. بينما ال neuropeptide Y صح يحفز hunger center، بس ينطي desire to eating starch food and sweet food. واضح؟ ال anorex، this is the قلنا orexigenic peptide اللي هي ال ghrelin and neuropeptide Y. Anorexigenic اللي هي الليبتين حكينا عليه وال peptide YY. ال peptide YY عادة released from the small intestine، نسميها L cell in the small intestine. شغلة ال peptide YY stimulate the satiety center. احنا كان عندنا ال neuropeptide Y، نحفظها هيجي: ال peptide Y، Y وحده، يجوعنا، يحفز لنا ال hunger center، ال neuropeptide Y. ال double Y يشتغل على ال satiety center، حتى ما تنسوها. Double Y، ال peptide YY, it will stimulate the satiety center secreted from the L cell in the mucosa of the small intestine and stimulate, will act on the satiety center, stimulate the satiety center that will result in loss of appetite and stop food intake and sensation of fullness. ال stimulation مالته شوكت يتحفز؟ Release of the small peptide YY from the small intestine. Small intestine يعني يجي chyme from the stomach، اول ما يجيني ال food material from the stomach تدخل لل small intestine, it will sensed by the mucosa of the small intestine. تتحسس لها شنو نوعية الغذاء الموجود بها. بعد ما تتحسس لها راح يصير secretion of bile, cholecystokinin، غير هرمونات راح تنفرز according to the type of food that present in the chyme that come from the stomach. فإذا كان عندي ال protein و fat موجود بال diet او بال food اللي جان وصل لل small intestine، هذا راح يحفز لي ال release of the peptide YY، وبالتالي نفسهن هن ال fat وال protein تحفز لي ال release of bile وتحفز لي ال release of cholecystokinin، اذا تتذكرون في محاضراتنا السابقه. واضح؟ ولهذا اذا اكلنا، يعني هذا واحد من التفاسير، انه ال protein rich و carbo، يعني protein rich diet وبقله كربوهيدرات، راح شو يسوي لي؟ يساعدني في فقدان الوزن، لانه راح يحفز ال release of peptide YY. من اكل بروتينات اكثر شيء واقل من الكربوهيدرات، راح يفرز ال peptide YY ويؤدي الى احساسي دائما بالشبع، يترس معدتي وابقى فتره اطول احس بالشبع، يلا اجوع، وبالتالي راح ابدي افقد وزن. في بعض الاحيان اكو حالات مرضيه يترافق وياها high level of peptide YY، مثل ال anorexia nervosa، ال celiac disease و some cases of malignancy. بال celiac disease احنا نعرف انه اكو damage بال small intestinal mucosa، وبالتالي راح افقد ال absorption of certain substance مثل البروتين وغيرها، ووجود هاي المواد موجوده بال intestine مالتي راح يصير release of peptide YY اكثر، وبالتالي من اقيس ال level مالته راح القى عندي هواي peptide YY، في سبيل انه يصير absorption of the protein، بس هو اصلا mal absorption. In anorexia nervosa, it is a psychological disease are associated with loss of appetite and losing weight. Well, in some cases of cancer, low peptide YY concentration associated with obesity عادة، increase in the appetite and food intake and obesity. إذا زاد ال peptide YY يسوي inhibition on the food intake and loss of weight. إذا قل ال peptide YY، لا بالعكس، راح يزداد ال appetite مالتي وراح يزداد ال food intake و increase in body weight ممكن. لقوا انه there is a high level او عفوا low level of peptide YY قبل لا تبدي diabetes type 2 و عند الاشخاص ال obese، sub obese individuals، يعني مو كلهم. طبعا amount of secreted peptide YY مرتبط بعدد ال calories اللي جتني بال food الموجود بال stomach. جني food بال stomach، ال small intestine، حفزت ال cell type for secretion of peptide YY. هذا قلنا ال stimulus مالته اذا كان عندي protein و fat، partially digested protein and fat، اللي هو نفسه يحفز secretion of the cholecystokinin، ومرتبط كمية secretion مالته، عفوا، بكمية البروتين اللي اجاني، كمية ال calories اللي راح ياخذها، يبدي ال absorption مالته بال small intestine. كل ما كانت high calorie، كل ما كان ال secretion مالته اكثر حتى يسوي لي inhibition for appetite، وكل ما كان ال source of these calories are from the protein diet, it will secrete it more. ال cholecystokinin اللي هو العامل الاخر in hormonal mechanism for regulation of food intake، اللي يسوي لي inhibition for food intake. ال cholecystokinin هو يسوي لي suppression of appetite during meal by يعطيني sensation of fullness و satiety during meal. من ابدي اكل اني او تنترس معدتي، احنا قلنا partially digested fat and protein strong stimulator for cholecystokinin، ومن يفرز cholecystokinin بالتالي راح يقلل من movement of the stomach and GIT، وال cholecysto يحرك لي ال gallbladder for secretion of bile. فال effect مالته يكون during meal، يعطيني sensation of fullness، وعادة ما له علاقة بال satiety center وال feeding center، يشتغل locally upon the motility of the GIT. احنا نعرف كل ما زادت ال motility of the GIT ممكن نحس بالشبع، بالجوع اكثر واسرع، وكل ما قلت ال motility نتاخر يلا نحس بالجوع. اكو other factor is called pancreatic polypeptide، PP. طبعا هذا secreted from the pancreas, from the islet cell of islets of Langerhans. يشتغل directly على satiety center, stimulate the satiety center for inhibition of the food intake, and it is released by vagal stimulation. يعني احنا من يصير عندنا، من اكل ويصير distension of the stomach, and this distension will stimulate stretch receptor, mechanoreceptor موجودة بال wall of the stomach, and this will send a reflex inhibition for the movement and for secretion of certain substances. راح هذا ال distension راح يحفز لي mechanoreceptor in the stomach، راح يروح بال afferent fiber ويرجع بال efferent fiber of vagus nerve to islets of Langerhans بالبنكرياس حتى تفرز ال peptide، ال pancreatic polypeptide that will be secreted into the blood, pass into the blood to the ventromedial nucleus of the hypothalamus اللي تحتوي على ال satiety center. It will stimulate the satiety center and give us sensation of fullness and decrease in the food intake. طبعا اكو مرات ينطوا هذا على شكل علج في جرعة معينه، chewing gum. جربوها، سووا تجارب، خلوا هذا ال pancreatic polypeptide في علكه وانطوا مجموعة من الناس لفترة معينه، لقوا انه يقل ال food intake عندهم بنسبة 15 الى 20% عن الطبيعي اذا استمروا عليها، ولهذا استعملوا التجارب، يستعملوه في بعض الاحيان، عفوا، كلام عن استخدامه بالرشاقه وتخفيف الوزن. ال mechanism الأخيرة، الخامسة، for regulation of the food intake is the thermostatic mechanism. واحنا نعرف كلنا نظريا، حتى يعني في حياتنا العامة، حتى الناس عاديين، اللي مسخن ما ياكل. There is an inverse relationship between the thermostat, between the body temperature and the food intake. When there is inverse proportionally or inversely a proportional relationship between the temperature and the body temperature and the appetite. When there is an increase in the body temperature, when there is fever, there is decrease in the food intake. واضح؟ ال hunger center يكون يصير ب inhibition by high temperature. طبعا هذا ال inhibition اللي يصير. اما بواسطة ال cytokines، اللي هي واحدة من ال mediators اللي تسبب لي ال fever و increase body temperature، تنفرز ال cytokines وتزيد ال body temperature. فاما بسبب ال cytokines تصير inhibition of the hunger center، او بواسطة ما يسمى بال pre-optic thermoreceptor. اكو موجودة خلف العين receptors for temperature او for body temperature اللي تحسس لها ال hypothalamus، مرتبطة مباشرة بال hypothalamus. فمن يصير عندي increase in the body temperature، ال pre-optic thermoreceptor will be stimulated and this will inhibit the hunger center and decrease in the food intake. فأيضا النظريات تقول انه by the cytokines that secreted during the fever will inhibit the hunger center and result in satiety during time of fever. الآن ال obesity شنو تعريفها؟ It is a medical condition in which excess body fat has accumulated to the extent that it may have negative effect on our health. يعني it is a condition in which increase in the fat، يعني بدنا نحكيها بالعربي تجمع دهون بالجسم وشحوم لحد ممكن يعيق حياتنا ويسبب لنا خطورة على صحتنا. This is called obesity. احنا مثل ما نعرف ال obesity تقاس على اساس ال body mass index، ممكن تكون اكو overweight وممكن تكون اكو obesity. متى ما كانت ال body mass index اكثر من 30 كيلوغرام per meter square meter راح نعتبره obese، اذا كانت من 25 الى 30 نعتبره overweight، واذا كانت اقل من 25 it is normal body mass index. طبعا ال obesity ممكن لها تعريف ثاني، it is an increase in the body weight that was greater than 20% of individual's ideal body weight. هذا تعريف شائع ايضا، بس التعريف الطبي هو قبل اللي ذكرناه. طبعا ال ideal body weight، هنا من نقول ideal body weight، ال ideal body weight اللي هو associated with lowest risk of death determined by certain factors such as age, height, gender. يعني عند عمر 30 ال ideal body weight مالتي و male مو مثل في فترة معينة يصير عمري 50، ولا ال female بهالعمر هذا هم نفس ال ideal body weight. كل واحد الطول مالته والعمرة والجندر يحكم شنو ال ideal body weight في هذه الفترة. فال ideal body weight هو ال weight اللي associated with lowest risk factor of death. فاكثر من 20% زيادة عن هذا ال ideal body weight يعتبروه obesity بعض المصادر، والافضل هو الاعتماد على ال body mass index. علميا هو الاعتماد على ال body mass index، بس هذا ذكرته لكم لانه موجود في بعض الكتب كتعريف لل obesity. شكرا جزيلا.